Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík March 2022, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Russia ar Ukraine or mazé loráir zoriya bon goijjé Russia Airlines or flight. Malaysia ye nizor border kúli dibo hoór baror maincólla. Misire malumator ittifak sign goijjé Saudi Arab loi. Hóboror tafsil. Soledde Russia ar Ukraine or mazé maramari loi Russia Airlines e nizor international flight ókkol bon goribo hoi zanaiyé. Russia Airlines or report mozin March or 8 tarík lóti international flight ókkol bon rakibo hoór, zere Ukraine or fúañti maramari loi duniyar dhoilla bodhoilla mozbut dec ókkole Russia r uore sanction yani pabondi ókkol jari goriyóre duniyar am manúic ókkol Russia t aibolla nosar hoi buzaiyé. Russia r fouj ókkole Ukraine or cóor Mariupol ar Volnovakha t hámla ókkol solaibo hoór, zere cóor yíanor am manúic ókkolore nizor gór eri zaibolla elan goijjé. Maher ókkolor hotá mozin Ukraine or hókumote nizor am manúic ókkolore cóor eri zaibolla ijazot ókkol noder, zere hókumote cóor no eri maincóre Russia r fouj ókkole mukabela goribolla toiyari ókkol loibolla aroz goijjé. Soledde maramari rukibolla cómbare duni decór uzir ókkole miting goribo hoi Ukraine or uzir David Arakhamia ye midiyare boyanot zanaiyé. March macór 8 tarík lóti Belarus e fura duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkol loi international flight ar samanor flight ókkol bon rakibo hoi Russia r flagship or carrier or uzir Rosaviatsia r statement mozin midiyare zanaiyé. Russia ar Ukraine or mazé loráir halot thík goribolla cónibare Israel or Prime Minister Naftali Bennett e Russia r President Vladimir Putin loi miting uggúa goijjé. Ukraine or State Service of Special Communication or hotá mozin Russia r hacker ókkol bar bar Ukraine or dhoilla bodhoilla malumator jinis ókkol sur gorer, zere decór hefazoti malumat ókkol asé hoi buzar. Ukraine ore no fly zone gori dile Moscow ye aró hóraf gori hámla ókkol Ukraine ot solaibo hoi Russia r President Putin e duniyar dhoilla bodhoilla mozbut dec ókkolore huciyari diyé. Gelde ek hafta lóti Russia ye Ukraine or uore dhoilla bodhoilla asmani ar zomini hámla ókkol solaiyóre Ukraine or 351 zon am manúic ókkol mari felaiyé hoi UN High Commissioner for Human Rights, OHCHR e hoiyé. February macór cúruttu Malaysia r Prime Minister Seri Ismail Sabri Yaakob e nizor decór border ókkol kúli dibolla parliament ot hotá ókkol tuillíl, zere parliament or hó ek zon member e border kúlibolla inkar goijjíl. Like Malaysia r COVID-19 or halot asté asté behtor ór, zere parliament or member ókkol loi Prime Minister Sabri ye lamba miting ókkol solaiyóre decór border kúlibo hoi elan goijjé. Malaysia r hókumotor uzir ókkolor statement mozin Brunei ar Thailand decóttu manúic ókkol Malaysia t aibolla COVID-19 vaccine or card dahá foribo hoi zanaiyé. Maher ókkolor report mozin gelde 2 bosór lóti COVID-19 pandemic loi Malaysia r tijarotot bicí luksan ókkol óiye, zere decór am manúic ókkole thiañ fucá loi duk far, ar decót 5.9% GDP bidecór manúic ókkolottu aiyé hoi zanaiyé. COVID-19 biyaramottu basibolla Malaysia r hókumote dhoilla bodhoilla COVID-19 vaccine program ókkol solaiyé, zere decór bicí manúic ókkole vaccine loiyé hoi seheti uzir Khairi Jamaluddin e midiyare zanaiyé. Seheti uzir Khairir hotá mozin decór border ókkol kúlibolla hítarar seheti manúic ókkolore ham ókkol solai zar, zere March macór mazé border ókkol kúli dibolla Prime Minister Sabri ye malumator statement ot sign goribo hoi zanaiyé. Singapore ottu manúic ókkol Malaysia t aile seheti horak kanun ókkol ar quarantine ot táa no foribo hoi Prime Minister Sabri ye midiyare boyanot zanaiyé. Misiror National Telecom Regulatory uzir ókkol Saudi Arabor fúañti Memorandum of Understanding, MOU, deal ókkol sign goijjé, zere Saudi Arabe Misiror dhoilla bodhoilla malumatot ham ókkol gorí aró mozbut banaibóu hoói midiyar riportot zana zar. Maher ókkolor statement mozin Saudi Arabor Communication and Information Technology loi Misire deal sign gorí dhoilla bodhoilla tijarotot faida ókkol faibóu. Zere duní Arab decór mazé taallukat mozbut aró gom óibou hoói buzáiye. Misiror officials ókkolor hotá mozin memorandumor deal gorí Saudi Arabor fúañti decór am manúic ókkolor hálot behtor óibou. Zere COVID-19or hálot loi manúic ókkol dukkót asé hoór, ar ham sára manúic ókkole ham gorí faribóu hoói acá zahér goijjé. Memorandum deal híba CEO of the National Telecom Regulator uzir Hussam Al Famal ar Saudi Information Technology uzir Muhammad Al Tamimi mazé óiye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do. Ar añárar social media page ókkoloreyó follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.